Ndang ol do sitaonon ni angka masyarakat di opat kecamatan di Kabupaten Karo na hona orbuk Sinabung di ari Selasa na salpu. Ndang holan manegai suasuana dohot menutupi parhutaan, alai tong do gabe manghorhot sahit haroro ni orbuk sian pusuk ni Dolok Sinabung i. Marhite hatorangan ni dokter spesialis paru sian Rumah Sakit Umum Kabanjahe Amang Truli Pardede di ari Kamis tanggal 4 na salpu, haroro ni orbuk on olo do gabe manghorhot sahit, lumobi tu angka halak na hea manaon sahit paru-paru. Olo do pungu martobal orbuk i di bagasan andora ala mangihut tingki marhosa gabe laos pojot ma marhosa ala godang ni orbuk i. Alani i dipaingot nasida do asa sai tongtong mamake masker angka masyarakat, jala unang sai laho mangulahon ulaon haruar sian jabuna be. Orang yang menghirup debu Sinabung itu, debu gunung lah umumnya, itu akan membuat, pertama, kalau ada penyakit paru sebelumnya, dia akan kumat, akan kambuh. Seperti ada tadi kasus yang PPOK atau penyakit yang sudah obstruktif lama, begitu menghirup abu, dia eksaserbasi. Nah, tapi untuk kasus-kasus orang yang normal, menghirup debu itu, debunya itu banyak mengandung silikon. Silikon itu bisa mengendap di paru. Dan itu kalau berlama-lama atau sering, itu akan menjadi penyakit sesak napas. Ya. Silikosis namanya. Di ari Selasa tanggal 2 na salpu, manolop do Dolok Sinabung pakaluar orbuk na mohop jala mansai godang. Pola do sampe mamontar opat kecamatan na jonok tu Dolok ni Sinabung hinorhon ni orbuk i. Sian Kabupaten Karo, Tim Toba TV mambaritahon.